ka metolo ba ka 20 ka metolo Antanta ke ba gona ke a batota ke ba gona ke a batota ke phela thanta ka la maga tsile le tsola ga ba me ga tsele ke photoma se ga ke go putla fete sa tla fi go tole go ba tukutsi ke ga phata ba fuki le bitla mahaha mathanga go ba gantsa ke ja dinya go se ke lompa le tsompo kwa boko na ke lo lome ke a tshwatsela ke ja ja putu ba ne ke gamba ka se tlosi kwa na le kwamele kwa e tlatsa mametlola ke ke I soca kwabona, I soca kwabona, soca kwabona, I soca kwabona, I soca kwabona, soca kwabona. Mata biarelwa na molebe o ya satsing se tswinkia mola baba chabela ka. Mata biarelwa na molebe o ya satsing se tswinkia mola baba chabela ka. I soca kwabona, I soca kwabona, soca kwabona, I soca kwabona, I soca kwabona, soca kwabona. Mata biarelwa na molebe o ya satsing se tswinkia mola baba chabela ka. Mata biarelwa na molebe o ya satsing se tswinkia mola baba chabela ka. Ayolana ya tabe Ayolana ya tabe Ndadi pepela Ayolana ya tabe Ayolana ya tabe Ntwena ha etibe mo kana phela handanta o phuma phe wena kwa bona o ga batjela se thokothetsi e mataka ba jwang ha ena tlhaloso ha ena phepi ha ena sogile motho tshaba ya ga se o tenja ga se o kotsi ya ga khakwa gona ya go pika ya ba ka mahlomola ya khauka ya khaka ya khibolla ya khala makuku ya khala batho ga makala sanitizer ga tsa o tla gafetsa ha o sena mask ba go ha ka hash ba ga ha o khotlela fela o tjhatja mocheso wa timola fela o tjhatja mocheso o hlape matsogo gafetsa jo batela thothomela wa e ba le go tshotsa vogallana dilemo jale ya kale ya kganla kgathatswa ya ba a ya tisa mabaka malapa ka bana ta khalana diboko puso ta ka pisana diphallelo mathata a e famanolo godimo ya palamana metlolo tša go madi ba be gona ba fika mpiswa di homile methala di hodima lefatshe Soca kwabona, I soca kwabona, soca kwabona, I soca kwabona, I soca kwabona, soca kwabona. Mata biarelwa na molebe o ya satsing se tswinkia mola baba chabela ka. Mata biarelwa na molebe o ya satsing se tswinkia mola baba chabela ka. I soca kwabona, I soca kwabona, soca kwabona, I soca kwabona, I soca kwabona, soca kwabona. Mata biarelwa na molebe o ya satsing se tswinkia mola baba chabela ka. Mata biarelwa na molebe o ya satsing se tswinkia mola baba chabela ka. Ayolana ya tabe Ayolana ya tabe Ndadi pepela Ayolana ya tabe aga mahlono kwa aga mathata dikokotsing tsa lefatshe mahlomo lentsi ke jaanong tsa masetla dibete ditong tsa gona e seng ka bomo aga disiki tsa metlolotlolo mogena aga moepa le mafoko a lefatshe aga dikwetsa le mashodu a kototsi fifing lena la bonkantšana tumelong tsa gona tse temekang gata dula go gogisa mogena mopu a kganya le kgotswa diatla magoba dipetlele ditlatse batho ge siamemesala le dikgutsana godima lefatshe haua mojagi wa ditwa tsa batho foka ka maepi a le ha e sopha Ayolana ya tabe Ndadi pepela Ayolana ya tabe ke go soka khwagona bona jwala boa fela dikwaedi ya fela mosebetsi wa fela setšhaba se ya fela le tšhelete ya fela aba phatsele ya felana bona jwala boa fela dikwaedi ya fela mosebetsi wa fela setšhaba se ya fela le tšhelete ya fela aba phatsele ya felana Ayolana ya tabe Ndadi pepela soca kwabona, I soca kwabona, soca kwabona, I soca kwabona, I soca kwabona, soca kwabona. Mata biarelwa na molebe o ya satsing se tswinkia mola baba chabela ka.
tla dula re lwana mo lebe o ya sa tshintshetsweng ke ya mola bobo tjhabela qa ha e soka kwa gona ha e soka kwa gona soka kwa gona ha e soka kwa gona ha e soka kwa gona soka kwa gona re tla dula re lwana mo lebe o ya sa tshintshetsweng ke ya mola bobo tjhabela qa re tla dula re lwana mo lebe o ya sa tshintshetsweng ke ya mola bobo tjhabela qa